Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ելից գիրք, 20-րդ գլուխ։ Արդարութիւն։ Սուտ լուր մի տանիր, յանցաւորին հետ ձեռքդ մի դներ անիրաւ վկայ ըլլալու համար։ Չարիք ընելու համար բազմութեան մի հետեւիր ու դատի մէջ մի վկայեր շատերու կողմը խոտորելով իրաւունքը ծռելու համար։ Չքաւորին աչառութիւն մի ըներ իր դատին մէջ։ Երբ քու թշնամիդ մոլորած եզին կամ իշուն հանդիպիս, անպատճառ իրեն վերադարձուր զայն։ Եթէ քեզ ատողին էշը բեռի տակ ինկած տեսնես, հրաժարէ զայն լքելէ, անպատճառ ազատէ էշը անոր հետ։ Քու աղքատիդ դատի մէջ անոր իրաւունքը մի ծռեր։ Սուտ խօսքէն հեռու կեցիր եւ անմեղն ու արդարը մի մեռցներ, որովհետեւ ես յանցաւորը պիտի չարդարացնեմ։ Կաշառք մի ստանար, քանի որ կաշառքը աչքը բաց մարդիկը կը կուրցնէ եւ արդարներուն խօսքերը կ'եղծանէ։ Գաղթականը մի տանջեր, որովհետեւ դուք գիտէք գաղթականին սիրտին վիճակը, որովհետեւ դուք ալ Եգիպտոսի երկրի մէջ պանդուխտ էիք։ Եօթներորդ տարին եւ օրը։ Վեց տարի սերմանէ քու հողդ եւ անոր բերքը ժողվէ, բայց եօթներորդ տարին հանգիստ ձգէ ու թող զայն, որպէսզի քու ժողովուրդիդ աղքատները ուտեն եւ անոնցմէ մնացածը դաշտին գազանները ուտեն։ Այգիիդ ու ձիթաստանիդ ալ նոյնը ըրէ։ Վեց օր քու գործդ ըրէ, բայց եօթներորդ օրը հանգստացիր, որպէսզի եզդ ու էշդ ալ հանգստանան եւ աղախինիդ որդին ու գաղթականը շունչ առնեն։ Բոլոր ձեզի ըսածներուս ուշադիր եղէք եւ ուրիշ աստուածներու անունը մի յիշատակէք, ոչ ալ քու բերանէդ թող լսուի։ Երեք մեծ տօները։ Տարին երեք անգամ տօն կատարէ ինծի։ Կատարէ բաղարջակերքի տօնը, ինչպէս քեզի պատուիրեցի, եօթը օր բաղարջ կեր Աբիբ ամսուան մէջ սահմանուած ատենին, որովհետեւ այդ ամսուան մէջ Եգիպտոսէն ելար։ Ոչ մէկը իմ առջեւս պարապ ձեռքով թող երեւնայ։ Կատարէ նաեւ գործերուդ, արտին մէջ քու սերմանածիդ երախայրիքին հունձքի տօնը ու բերքի տօնը, տարուան վախճանը, երբ արտէն քու գործերուդ բերքը ժողվես։ Տարին երեք անգամ քու բոլոր առուները թող երեւնան Տիրոջ՝ Եհովայի առջեւ։ Իմ զոհիս արիւնը խմորեալ հացով մի մատուցաներ եւ իմ տօնիս ճարպը մինչեւ առտու թող չմնայ։ Քու հողիդ առաջին երախայրիքը բեր Տիրոջ, քու Աստուծոյդ տունը։ Ուլը իր մօր կաթին մէջ մի եփեր։ Խոստումներ եւ ուսուցումներ։ Ահա քու առջեւէդ հրեշտակ մը կը ղրկեմ, որ ճամբան պահպանէ քեզ ու իմ պատրաստած տեղս տանի քեզ։ Ուշադիր եղիր անոր եւ մտիկ ըրէ անոր խօսքը, մի դառնացներ զայն, որովհետեւ ան ձեր յանցանքը պիտի չներէ, քանի որ իմ անունս անոր վրայ է։ Բայց եթէ ուշադրութեամբ անոր խօսքը մտիկ ընես ու իմ ամբողջ ըսածս գործադրես, քու թշնամիներուդ թշնամին պիտի ըլլամ եւ քու հակառակորդներուդ հակառակորդ։ Արդարեւ, իմ հրեշտակս քու առջեւէդ պիտի երթայ ու քեզ ամորհացիներուն, քետացիներուն, փերեզացիներուն, քանանացիներուն, խեւացիներուն եւ յեբուսացիներուն պիտի տանի, ու ես պիտի անհետացնեմ զանոնք։ Անոնց աստուածներուն մի երկրպագեր ու զանոնք մի պաշտեր եւ անոնց արարքներուն համեմատ մի վարուիր, հապա բոլորովին տապալէ զանոնք ու անոնց արձանները բոլորովին կոտրտէ։ Տէրը՝ ձեր Աստուածը պաշտեցէք եւ ինք պիտի օրհնէ քու հացդ ու ջուրդ։ Ձեր մէջէն հիւանդութիւնը պիտի վերցնեմ, քու երկրիդ մէջ վիժող եւ ամուլ պիտի չըլլայ։ Քու օրերուդ թիւը պիտի լրացնեմ։ Իմ երկիւղս քու առջեւէդ պիտի ղրկեմ ու խուճապի պիտի մատնեմ այն ամբողջ ժողովուրդը, որուն քով կ'երթաս։ Քու բոլոր թշնամիներուդ կռնակը քեզի պիտի դարձնեմ։ Եւ քու առջեւէդ իշամեղուներ պիտի ղրկեմ, որպէսզի խեւացիները, քանանացիներն ու քետացիները քու առջեւէդ վռնտեն։ Անոնք քու առջեւէդ մէկ տարուան մէջ պիտի չվռնտեմ, որ երկիրը չամայանայ եւ դաշտին գազանները քեզի դէմ չբազմանան։ Զանոնք քու առջեւէդ քիչ-քիչ պիտի վռնտեմ, մինչեւ որ դուն բազմանաս ու երկիրը ժառանգես։ Քու սահմաններդ Կարմիր ծովէն մինչեւ Փղշտացիներուն ծովը եւ անապատէն մինչեւ Եփրատ գետը պիտի դնեմ, որովհետեւ այդ երկրին բնակիչները քու ձեռքդ պիտի մատնեմ ու դուն զանոնք առջեւէդ պիտի վռնտես։ Անոնց հետ եւ անոնց աստուածներուն հետ ուխտ մի կնքեր, քու երկրիդ մէջ թող չբնակին, որպէսզի քեզի մեղանչել չտան ինծի դէմ, քանի որ եթէ անոնց աստուածները պաշտես, ատիկա անպատճառ քեզի որոգայթ պիտի ըլլայ։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։